Sitshaba sonke samanzunza. Baba uNcamalala. Siletha amagama okuthokoza. Asisathokozi nalesilwane. Kodwa sesithokoza ukunyathela kwakho baba. Angikuveze manzunza lokho. Kwekuthi ngila ayikokuthi ngoba ngiphume ngoba kunjani. Ngiyakhumbula mina kwekuthi ubaba lo uyini kithi. Yetha. Lokwa mhlawumbe anazi. Ubaba lo asikamboni kanye, asikamboni kabili, asikamboni kathathu. Kunzima kwaNdebele. Ubaba umsholozi wafika wasibeletha amanzunza. Yetha. Nanikhuluma ngeliphepha elikhona ebukhosini bakwaNzunza. Ngubaba lo umsholozi. Ngiphume njengenyamazana uthi asakhona angikwazi ukuhlala. Siyokhuluma ngelinye ilanga mhlawumbe. Nani ifuna ukwazi ukuthi ubaba lo wenzeni emanzunzeni. Okuhle kwakababa umsholozi ngicela ukuthini ngisize emanzunza. Ubaba lo uyalalela. Akayikhulumi into angazuyenza. Kungikho ngila ngifahlile esigodlweni lo ngila. Ngikhumbula ukuthi wenzani ubaba lo. Certificate sala saphuma ngoMarch ngo2011. Wahlale ingwenyama uMabhulu. Indaba yasala ngakithi ukuthi siye court. Ashilo ukuthi siye court. Hlanhla leyo ke bafike basihlangahlanganisa bona bosopolitiki. Bamvalela bathi akuhlale nje kunje. Asikakhohlwa Ncamalala. Umsebenzi wakho babedala wethu. So ukabili phela wena babi. Wena wovubhu. Angethi ngoba mhlawumbe kunjani. Zinyawo zakho baba. Ngiyabawa manzunza endabeni thini babisane nalo baba. Ngicela thini ngizwe. Endabeni yokwekuthi uyababeletha abantwana. Abantwana nawo babelethile. Omunye uzoba ngilokho, omunye uzoba ngilokho. Omunye uzoba ngilokho. Ningabe sesenithi ke ngithe mina ngijoin ihlangano. Ngizela njengobaba engazi ukuthi wenzeni emanzunzeni. Nyani baba manzunza nikhambe niyobereka. Nimlalela ubaba lo. Ningabi mthwalo kuye. Bobaba ngoba niyasithwenya. Bobaba manzunza niyasithwenya. Nimthwalo. Siyabawa endabeni kokuthi ningamenzeli umthwalo. Mlaleleni imizwe lokuthi ufuna kwenza ini bese niyamsekela. David nakazokuthiwa batsho lichawe wayihlala ehlathini alusa lokusho ukuthi umntwana lo abebereka rejected in the family. Kodwa akaqalanga lokho waqala endabeni thi mina ngibizelwe kube ngimalusi. Siyabawa endabeni thi ngabi mthwalo manzunza ngiyanirabhela manzunza. Ngiyanirabhela ningalwi ningazi ukuthi nibanga. Khambani niyobereka. Nibambisane. Siyabawa bobaba ningagadangani. Ningabanga umoya. Khambani niyobereka. Unomntwana engizobekisa ngaye. Angimveze Ncamalala ngemvume yakho. Umntwana okuthiwa batsho wise man. Angazi noma ukhona na. Ngiyacela ukuthi avele wise man. Umntwana lo ubuya ebukhosini bamaHlubi. Simaze angimanukunukwana. Abereka kuphela nangu umntwana lo. Akukho indaba engayenza ebukhosini bamaHlubi. Nasikhuluma amaHlubi sikhuluma ngomntwana lo. Namhla ula abantu abamayi kokuthi ngoba njani. Umntwana lo uyabereka lo. Lo mntwana lo uyabereka ngobeselo. Angazi ukuthi nani ngenza indaba entinenza ama contact naye manzunza. Ke nenze into.
mina ngila angiboni ngabe ngisesekhona kube bengekho bobaba uSikhosana bo SS ababeregela ukhosubu bakwanzuza bobaba uMaqhawe bomadoda Mthweni ngisho mina bo standard 1 bayijamisa kwaNdebele saba nama clinic saba nentedium saba nemigwaqo saba in efika ipolitiki salahlekelwa ngesinako Msholozi la thina ngasi santini ngokwethu lathini ngiyabonga nabethi ngifike ngesikhathi kuseyi apartheid siyazi thina baba konke lokho awukubonako kwaManzunza kwakho waManzunza kodwa la sikhona ngenxa yepolitiki kuyakhamba konke kwaManzunza ngiyathokoza Msholozi